Już niebo coraz bliżej jest, jak na dłoni zginienie. Cud niepamięci jak na złość, znów pozwolił zapomnieć o tej miłości, której głos wzywa cię. Wiecznie młodzi, pod blaskiem spada. Wiecznie młodzi to jest taka piosenka, która tak jak zobaczyłem tekst i usłyszałem muzykę po raz pierwszy, bo autorem tekstu i muzyki jest Juliusz Kamil, który znany jest szerszej publiczności jako na przykład jako jeden z finalistów programu Voice of Poland. On zaproponował nam taki utwór jako jeden z utworów, które premierowo pojawiły się na składance wydanej z okazji naszego 35-lecia. I pomyślałem sobie, że to jest fajne nawiązanie z jednej strony do wielkiego hitu z lat 80. zespołu Alphaville, czyli Forever Young, a z drugiej strony, no tam nie jest bezpośrednio oczywiście powiedziane, że to dotyczy nas, że my chcemy być wiecznie młodzi, tak naprawdę no, już się przekonaliśmy, że data urodzenia to nie wszystko. Czasami jest tak, że są osoby, które są bardzo długo na scenie i świetnie się dalej czują i na tej scenie długo mogą pozostać, a są młodzi wykonawcy, którzy tak naprawdę jak takie meteoryty pojawiają się i szybko znikają. Kompletnie nie ma to znaczenia. Natomiast no, tam dosyć przewrotnie zostało to użyte w tym tekście, że będziemy wtedy wiecznie młodzi, kiedy będziemy kochać. I jeżeli mamy w sobie dużo miłości, to nie chodzi tutaj o jakąś taką miłość stricte fizyczną, ale ogólnie mieć dużo miłości do świata, do tego, co się wokół nas dzieje, myślę, że wtedy taką młodość będziemy mogli jak najdłużej zachować, bo muzyka nam daje też wiele miłości. Przekazujemy razem z muzyką różnego rodzaju emocje. My w naszej muzyce nigdy nie przekazywaliśmy jakichś lęków, ani obaw, ani innych tego typu rzeczy. Raczej byliśmy zawsze, z tego co słyszałem, od publiczności, kojarzeni z radosnymi piosenkami i tego się trzymamy. Wiecznie młodzi, pod blaskiem spadają.